atay akong helper gipadugtong og grinder kay naputol ang wire gidugtong gisagol tanan. Oh, giuban tanan, oh, giuban tanan. No? Bungawa gibataan ang sugoon. Dapat kini buwag, kini sa buwag karon giuban tanan, oh, giuban tanan. Oh, giuban tanan. Pagsaksak na ako ni buto kay uban man tanan. Tanggal akong electrical tape nga nagtanggal ra gikan nakaputos ni gapon akong gisugo padugtong wala ko tanah karon giuban tanan. Mao ni linya sa grinder kini, linya grinder, linya kaya ba tayo kala may tuklon.